Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti angka ateatemuna dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, andorang so hupasahat hami hata ni Debata di hita di minggunta sadari on, tong ma hupatangkas hami ate, hadirion nami ro tu hurianta gabe Galas na mangaraja sadari on. Nang pe nangkin i nunga dipaboahon tiktikta, asa unang adong, ai na masitandaan on, tanda do iba ninna. Alang-alang hutanda do i ninna muse, jadi olo alang-alang rupani ate. Ndang hutanda i ninna muse, mansuk dope. Ia asa tung tangkas ditanda hamu, ahu Pandita sian Bangun Mauliate Simamora Purba Sigolang Batu nomor 16, sarjana teologi, Pandita HKBP Resort Cimahi, Jalan Lurah. Nangkin i ro tuson mansehathon do, jonok hian do. Jadi, tetangga do hita rupani ate. Nah, asa tung tangkas pinasahat ma, tabe dohot horas sian hurianta HKBP Jalan Lurah, tu sude ruas ni huria parhalado HKBP Jalan Singamangaraja on. Horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Lukas 6 ayat 27 sahat tu ayat 37. Ahu ma manjaha di hita, tapaihutihut ma, songon on ma didok disi. Alai hudok ma tu hamuna na manangi, haholongi hamu ma musumuna, na denggan ma baen hamu tu na mangkosomi hamu. Pasupasu hamu ma angka na mamurai hamu, tangiangkon hamu ma angka na mangasupi hamu. Anggo dipastak hurummi, tarehon nang na sabariba i. Jala anggo dibuat ulosmu, unang jua nang bajubajumu. Nasa na mangido tu ho lehon, jala unang tunggu halak naung mambuat ugasanmi. Ia i na pinangidomuna naeng bahenon ni halak tu hamu, i ma baen hamu tu nasida. Ai molo dihaholongi hamu na marholong ni roha di hamu, parulian dia ma i di hamu? Ai nang angka parjahat dihaholongi do nang na marholong ni roha di nasida. Jala anggo dibahen hamu na denggan tu angka sibahen na denggan tu hamu, parulian dia ma i di hamu? Nang angka parjahat i songon i do pambahenanna. Jala molo mangkirim hamu ma buatsa muse laho pasali dongan, parulian dia ma i di hamu? Ai dipasali parjahat i do donganna parjahat, asa dijalo muse hepengna. On ma tahe, haholongi hamu ma musumuna, bahen hamu ma na denggan jala pasali hamu ma di na so hirim rohamuna dibalosna. Balga ma upamuna, gabe angka anak ni na sungtimpu i ma hamu, ai basa do Ibana di na tois marroha jala di na jahat. Gabe parasi roha ma hamu, songon Amamuna parasi roha i. Unang ma hamu manguhumuhumi, gabe ndang uhumanna hamu. Unang hamu manorui, gabe ndang toruanna hamu. Palua hamu, gabe paluaonna hamu. I ma ianggo sahatna. Di hamu angka amanami dohot inanami na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus, hea do adong dua halak na libu di halongonan. Diboto hamu do halongonan? Gurun pasir. Gurun pasir. Jadi mardalan ma nasida, ndang adong dope tarida ujung ni sidalanan nasida on. Tung hornop dope sude halongonan, gurun pasir. Alai sai didalani nasida ma, sai didalani nasida. So ma nasida mangaso, istirahat. Tung i ro ma amanta on, na sada ninna ma, buka ma bohalta i, paharuar ma. Asa minum hita, i nama parpudi bohalta i. Itulah mungkin kantong terakhir, bekal terakhir yang akan mereka pakai untuk melanjutkan perjalanan. Ro ma amanta on dibuka tasna on, dibereng ma dang disi be. Madekdek huroha, madabu ninna. Tingki na mardalan i ninna, tung muruk ma amanta na sarupa jongjong. Pak! Dipastak donganna on. Dipastak, dipongkik, naeng dipamate. Alai ndang saut dipamate, alai dipungkuli ma donganna on. I nama na parpudi bohalta, mate ma hita di halongonan on. Laos badanmu dibaen ho. Jadisna i ho, toisna i ho, ninna tu donganna on. Dimuruhi ma samurukmurukna. Didalani nasida ma muse dalanna, nga marmusu be nasida, ndang masean dongan bento na dua on. Dung i, di joloan, jolo tarbege ma pangkuling ni aek. Songon na marsasaka aek on, lumayan do huroha balgana. Tung manujungi ma nasida, uaram. Aek ninna rohana, i ma mauas tu nasida. Aek i. Jadi amanta na lamas tapinak i, tung dilojong ala gogor do ibana, rupani dongan amanta on na gale, na luka. Songon na marhudali dope dison na i, na i tubu na i dipastak ma i. Tung dialap di amanta on ma. Ala ni uasna, so diboto be on sanggan laho sornok tu aek on, laos dabu ma amanta on. Laos naeng lonong ma, so diboto muse marlange. Na boga-boga, sada-sadana ma hosana di aek on. Dung i ro ma amanta na dipastapan on nangkin i. Dibereng ma. Wih, nga naeng mate donganku on, ninna rohana. Dilehon ma tanganna. Ditogu ma. Diboan ma. Dipalua ma sian hamatean i. Dung i ro ma amanta na mamastak nangkin i, ninna ma. Ue dongan. Nangkin i hupastapi ho ala bolong aekta. Ndang muruk ho. Nuaeng naeng mate ahu, dilehon ho tanganmu mangurupi ahu. Na boha do hudali di roham, ninna amanta on ma tu donganna i. Dung i ninna amanta on, anggo pambahenanmi nangkin i na jahat i, anggo pamastakmi nangkin i di halongonan i, nga husurathon di dalanta i di gurun pasir i, ninna. Lok ma sesa i di loa ni alogo i, jala mago di rihit i. Alai anggo sonari, ingkon toguonku do ho, ai holan hita na dua do dison. Ingkon urupanku do ho, ai ho do donganku di pardalanan on, ninna. Tauhirhon ma di batu on na denggan pardameanta on, haulion-ta on, ninna. Asa ingot hita, ingot nang angka pinomparta, ia hita na dua di bagasan hadameon do di bagasan hadengganon, ninna amanta on. Diuhur nasida ma di batu i, disurathon ma disi pekpek hata na mandok, holong na so halompoan. I ma di nasida rupani. Amang dohot angka inang, hira tudos tusi do barita ni Tuhan Jesus di hita di bagasan sadari on. Di hatiha i, adong do nilai, adong do ukuran, value na masa di bangso nasida, di halak Israel. Aha ma i? Nilai standar natural, kodrati na masa di tingki i ma, molo na denggan dibaen ho tu ahu, na denggan hubaen tu ho. Molo dilehon ho di ahu, hulehon di ho. Molo ro ho tu pestangku, ro ahu tu pestam. Molo didapothon ho tu jabungku, hudapothon ho tu jabum. I ma standar nilai na masa di tingki i, na tinangki nasida. Jala standar na di toru ni i, i ma, molo na jat dibaen ho tu ahu, na jat hubaen tu ho. Mata ibul mata, ipon ibul ipon, hosa ibul hosa, mudar ibul mudar. I ma na di toru ni i, standar na masa di tingki i. Alai ro ma Jesus marjarita di tingki i, tu sude hita di bagasan sadari on. Didok Jesus ma, haholongi musum. Tangiangkon na mangasupi ho. Baen na denggan tu na mangkosomi ho. Dung i, molo dipastak gurummi, tarehon na sada nai, ninna. On ma hukum na imbaru na binoan ni Tuhan Jesus tu hita di bagasan sadari on, gabe barita holong na so halompoan na naeng ulahan, hangoluhononta di bagasan ngolunta siganup ari. On ma holong, hukum, standar na imbaru. Jala sude do hita angka amang dohot hamu angka inang ditogihon turpuk on asa meningkat, naik level ni haporseaonta sian na denggan balos ni na denggan tu na denggan balos ni na jahat. On ma na binangido ni Tuhan Jesus tu sude hita, yaitu level kodrati, level manusiawi, level natural na sai taulahon i di bagasan pardalanan ni ngolunta, naeng manangkok nian next level, yaitu level adikodrati supernatural, holong na so halumpang, agape, na naeng hangoluhononta. I ma, molo dihosomi halak ho, tangiangkon. Molo dipastap halak ho, tarehon na samariga nai. Molo diasupi halak ho, jalo na denggan di nasida. Balos ni na jahat i na binahen ni halak tu hita, bahenonta na denggan di bagasan pardalanan ni ngolunta. Luar biasa kan? Tolap ho, boi do hira-hira amang, boi, mauliate ma. Boi do dibaliho, mauliate, boi do. Jadi, ke songon i do. Ai dia ma surungta? Molo level kodrati taulahon, na denggan. Na masa angka amang dohot hamu angka inang jotjot di ngolunta i ma, molo na jahat binahen ni dongan, tauhir di rohanta. Maradu bagas di ateatenta, bagas di pusupusunta. On ma na masa nuaeng di ngolu ni jolma. Aha ma i? Na jahat na binahen ni jolma, husurak di ateatenta. Na denggan binahen ni jolma, so huingot. I ma na masa nuaeng ate, amang dohot hamu angka inang. Yang baik dilakukan orang kepada kita sepertinya tidak terkenang, tidak bermakna, tidak berguna. Tauhir do i di pasir, ketika angin datang maka terhapus. Tetapi yang dilakukan orang yang jahat kepada kita, kita ukir di batu nisan hati kita, sehingga terkenang, sehingga terajarkan, terwariskan bahkan tu angka anakhonta. Ai taajarhon i tu angka anakhonta, so hupadoa sian donanta, musungku do i ninna hita rupani. Hosom do rohani di hita. Sehingga level ni haporseaonta i kadangkala berada pada level terendah dope. Molo dibaen ho na jahat tu ahu, hubaen tu ho na jahat. Jangan-jangan, jangan-jangan da. Jangan-jangan. Humansi sian i ingkon taononmu. Pambahenanku tu ho ninna hita. Ate, amang dohot hamu angka inang. Jala on do na jotjot masa. Hubaen angka na denggan i olo mangkuk ho. Ndang taingot. Alai anggo na jahat na binahen ni dongan i tu hita, tor sai taparungkilhon do i. Tapaingot-ingot do i di bagas. Sehingga yang terjadi apa itu, Bapak? Yang terjadi adalah hukum pembalasan. Nga dipaingot si Josep hita nangkiningan i. Anggo tung hajahaton na didesain angka i haangina tu si Josep, manangkas do, manangkas do ate. Tadabu ma tu ngolu asa mate. Ndang saut. Tagaris ma tu halak Mesir asa unang dijabuthon. Tadok ma nga disarukso babiat si Josep, ninna ma, ninna ma tu bapakta, ninna angka anggi na on. Digaris tu si Potifar, hona penjara. Alai ro ma ibana, dung masa 5 taon nai haleon potir. Ro ma si Josep mandok, ro ma hamu angka anggingku. Paboa tu bapakta da. Lombu, hambing, dison ma nasida. 5 taon nai on haleon potir on, ninna. Tidak ada hukum pembalasan. Ndang adong hukum pembalasan na binahen ni si Josep. Jala i do na parjolo naeng togihonon ni turpuk on di hita. Asa unang adong nian rohanta naeng mamalos. Ala saluhut pamaloson tu na so denggan, mamparbuehon na so denggan. Ala saluhut pamaloson tu na jahat, maralohon na jahat. I ma parbuena dua hali jahat. Ala saluhut na roa, balos ni na roa, na roa situtu. Jala sude do hita antong mangae na so denggan pinompar ni. Ia ada dong parpocal. Gadis pocal inanta on antong. Gadis pocal, na itu tu be acang, acang kota itu. Bumbu pecal. Dibaen cabe na kacang. Wah, bege, unik. Tambah tate unik ate. Pokokna bumbu pecal ma i, so, pokokna bumbu pecal ma i. Main luar itu. Sambil langsung aja, Pak. Yesus, marende yang anu lah. Ro ma lah. Horas, androng, horas. Menak do. Na pupus ma on. Tangke hepeng ni on, mangan apala buka dasar konon ma ro simaupoon ninna. Jala botul do tutu antong, langsung muse antong. Namboru, baen jo ponsel di au 2000. Boru, tahe 2000 ponsel. Oi, menak do, nang so rohana. Molo so uli anak on da, apala buka dasar on da, ninna ma. Baen ma 2000. Nah, lehon ma marhutu-hutu inang torang, na apala on ma ro buka dasar on. Nah, ibu betul do tong anu. Dohot na bebet no kuras mas. Nah, si dari ngon. Sai tau pojok, berarti gue pe pupus na on. Ibaen ma lesi kurang. Molo kurang lesi kurang si suruh non. Nah, 2000 dah. Ai 2000 ndang pake mi namboru. Bedi dong 2000 ndang pake mi. Kan molo ponsel di hita pake mi gomak do, coba bagi. Adong do mi gomak na. Makana mulak ma tu sel-sel. Tau si udah. Ya, boto hamu. Ndang pake mi gomak namboru, ho ya. 2000 pake mi gomak. Allang ma i. Jalang waktu. Holan di dai nga isunggu beto. Nga isunggu beto mangan on. Emang usik nga pun na. Siap, nga pala siap. Ele nga mali amat tong, bagus do tong. Marsogot na i. Ala parbenca do amanta on antong. Parbenca do, memang na pupus. Ro ma inanta on. Ito, ito na na pasar na. Ro amanta on, yang kemarin, tukang pecal, na ro amanta on. Kan? Ini orang. Boi do 2000 na, bah, pas saut ma i, na ro amanta on, ayo ama. Nga diingot imana tong 2000 inanta on tong. Anggo pe parsuda ma i, na ro amanta. On ma tingkina, taon ma i, na ro amanta. Boi, boi do, 2000 ma. Naek ma beca, inanta parpecal on. Ba songon podas ni ponsel i, songon i ma panggas ni amanta on di beca on. Ai beca dai, ndang beca on. Dai ma tumbu i on. Mabiar ma inanta on. Ito, ito, unang. Pakancak kuet hamu, mabiar au. Bah, songon on do da. Molo 2000, parbeca i. Nah, amanta on tong. Ba, boasa, rem, rem ito, inna i, inanta on tong. Molo marbeca 2000, ndang pake rem, inna. Inna i amanta on tong. Jadi, goyang ma bulu ia. Iboto hamu do. Prak, inna. Dabuna sinadarian. Laos muse tu panitia, panitia. Parbeca on dohot parponsel on. I ma. Songon i ma ate. Sude nasa na margoar pabaloson upada na jat. Sude na margoar na roa, balos ni na roa, upana tung na roa. I do, i do, banda didok Tuhan Jesus, i do. Unang adong pabaloson di hamu ninna. Nang pe ingkon antusansa do turpuk on secara bermakna, secara mendalam. Ndang marlapatan on tong molo ro dongan, pak, ninna tindak. Satu lagi, ninna i taruhannya. Ndang songon i lapatanna on ate. Molo didok Tuhan Jesus pe, tampar pipi kirimu, beri pipi kananmu. Didangkur ho dohot batu, dangkur dohot pisang. Alai pisang na malambut antong, nang na tata. Sai tanda muse olo dong ate. I do parjamita i do molo didangkur batu pisang ma ninna. Tori tu sai tanda, tata dope muse. Wah, ninna, ndang ate do da, na tadangkur do. Alai pisang na malambut. Asa didangkur tu hita batu, songon on di ulunta on. Luka seperti onde-onde. Alai tadangkur pisang. Tor na mandangkur batu on. Langkati pisang on. dipangan. Asa berbagi tondi rohana i. Na baen na jadi. I do na nidok ni Tuhan Jesus sasintongna. Molo dibaen ho na denggan, balos ni na jat, balos ni na roa, asa tung didandan Debata di bagasan pambahenan na jat i. Asa diboto ia na jat na binahenna i, ndang lomo roha ni Debata i. I do umbahen na ingkon tangkas do di hita angka amang dohot angka inang sadari on. Level ni haporseaonta bukan level natural, bukan level kodrat, bukan level duniawi, bukan level biasa. Tetapi iman orang percaya dalam perbuatannya tentang hal yang baik adalah level tertinggi dari kebaikan. Apa itu? Orang berbuat jahat, berikan yang baik. Orang mangasupi, tangiangkon, tangiangkon hamuna. Molo adong mambaen tu hamu na jat angka inang, tangiangkon hamuna. Unang pola, apalagi hamu angka ibu-ibu i. Molo na inanta tu hamu dohot angka inanta na asing, tangiangkon hamu. Molo dimuruki hamu, tangiangkon hamu. Dileai hamu, tangiangkon hamu. Karena dalam bahasa Indonesia dikatakan demikian, mintalah berkat bagi orang yang mengutuk kamu. Minta berkat. Sehingga kutukannya menjadi berkat, hinaannya menjadi kehormatan bagi kita. Itu tuh. Kita tangiangkon. Alai tangiangta pe na denggan, tong nang. Tuhan, dangol na i, hansit na i, pari na i, pambahenan ni inanta i. Ndang sinangkon. Alani asi ma roham Tuhan. Paloshon ma hansit sian i tu ibana, Tuhan, pambahenanna i. Molo boi sintak hosana i, nang sian. Sintak hosana Tuhan pe. Sahat tusi, ditangiangkon asa marjea donganna, lapas ndang dijalo Tuhan i. Anggo jangko musi, isak-isak ni daging, marsangkap na roha ndang dijalo i, lalu i do kan. Tangiangkon, lapatanna pangido tu Tuhan i, asa gabe pasu-pasu bura-burana i. On ma, on ma na ibana. Pangido tu Tuhan i, supaya penghinaannya menjadi kehormatan bagi kita. Asa gabe hahormaton i tu hita. Dileai hona pogos, asa diangkat Debata derajatna gabe na mora. Dileai hita na lea, asa dipatindang Debata tu hita hahormaton. Di bagasan pardalanan ni ngolunta siganup on do holong na so halompuan na ginoaran ni. Jala sude do hita mangulahon i, ninna Tuhan Jesus i do. Perbuatan kita bukan lagi level kodrat, ibu bapak, bukan lagi level dunia, level nature, nature alami, alamiah do kan, nang. Molo baen hamu na denggan do, baen na denggan, alamiah, alamiah. Itu alam, itu kodrat, itu hal biasa. Alai holong na pinangido ni Tuhan Jesus sadari on, i ma holong na luar biasa, holong na so halompuan, molo dibaen halak tu na roa, baen na denggan ninna. Asa dia gabe ditanda denggan. Molo dihosomi halak do, tangiangkon ninna. Asa dia muba di bagasan pardalanan ni ngoluna. Molo dileai halak do, molo dipasahapi halak do, unang baloshon na jat jalo ni na jat, alai tung na denggan ma i. I do, amang dohot hamu angka inang. Jadi ingkon tusi nama hita nuaeng borhat di bagasan haporseaonta on. Ia adong dua martetangga. Jadi, bo. Sada peternak ayam, sada petani padi. Na martetangga do. Parmanuk, pareba. Sada tingki, malua ma manuk ni amanta, margajua malua. Ndang sengaja memang, sian kandang manuk malua. Diparbuti ma inang tong, parbuti tong. Oh, jalo godang dia manuk na malua. Sega rohana. Ro ma parengan. Wih, habis enekku diparbuti manuk ni amanta siadonana. Terbuat ma hau-hau. Sampakkon ma hau-hau. Ia. Wah, songon rampas na mantong. Ndang do rampas. Ima molo marjamita pe di kota, molo pe dirampas. Murah. Pintor beak ma dokkon opat. Hona rampas. Bang, margebor-gebor. Dung i ro ma anak ni parmanuk on, jadi manukta. Margebor-gebor. Dung i suru anak penonton. Kucu manuk i. Dua. Lompa ma i. Lompa. Adong na binadar, na niguling, na pinanggang, na nirampas, na niurak, baen na tong. Jadi, boha ma manuk na nirampas, alai nuaeng na niurak, na nibadar, na nipanggang, i na tong. Ro ma inanta ninna ma, tamu ma tu tulang baen. Manuk on, godang manukta on, ndang habis on. Asa dipangan tulang do, tulang. Ro na nonton, anu. Tulang, anu. Ninna. Bah, na hurampas on, na hurampas. Tulang on. Ala disi dope patna i na maromuk i tong. Pas muse, angkon mangan sengaja iba-iba rupani. Tari lepak na maromuk on. Ba na hurampas i on na mangan. Alai mauliate di Tuhan i. Tor tartondi ma amanta. Hurampas manukna. Dilehon dia gagalna. Arohana. Anggo ndang ia. So tung irampas sian do hami. Manang na iuruti hami. Alai taruhon dope. Ujungna gabe sadar ma amanta on. Salama ia on. Sahali dope parbuti manukna i. Eme, tor laho ma amanta on, digiling ma eme, digiling eme. Tor disuru tong anakkonna. Taruhon tu jabu inna boru. Boras baru. Sai pangan nasida boras baru. Taruhon muse boras baru tu jabu inna boru. Na boru. Ai, didok bapa, didok boras. Lompa hamu boras baru. Baru lompa-lompa nasida. Marlas ni roha. Hape anggo ndang nian. Nga olo baramu lagi. Anggo di jolma saonari hape. Alai di cerita i, dame. Boi do baenonta songon i, kira-kira boha do. Nuaeng bagasan pardalanan ni ngolunta on. Boi do baenonta songon i, anggo Jesus didok i do. Anggo Tuhanta i, i do. Molo dirampas halak manukmu, taruhon jagal lainna. I do, i do kan. Molo ibuat baju-baju nangkin tu inna, i do. Emang Jesus hendak mengatakan bahwa dalam perkara kehidupan manusia, jangan sampai unsur dua hal yang sangat penting di tonga ni ngolunta, di pardalanan ni ngolunta di portibi on, i ma na parjolo. Jangan sampai kemurahan hati tidak ada di panggilan ni ngolu ni angka na porsea halak tu tano i. Yang kedua, jangan sampai charity, berbelas kasihan. Ndang adong di bagasan ngolunta. I do na nidok ni Jahowa. Ndang mungkin molo ro donganmu di jabu, na lean. Molo ipinjam, lean ninna. I do didok Jesus i. Molo ijalo baju-baju, lean. Baen hurang i. Molo ipinjam, lean. Ndang jalo bagasan, ndang jalo. Ndang hurang ma. Tuhan. Ndang i lapatan-lapatanna i ma. Jangan sampai unsur kemurahan hati mago sian ngolu ni angka na porsea. Ingkon adong do kemurahan hati supaya upah kita besar di sorga. Ndang sude pardalanan ni ngolunta on pangkeonta nilai-nilai ekonomi, nilai-nilai pembalasan, nilai-nilai bisnis, nilai-nilai duniawi. Tetapi ingkon adong do di bagasan panggilan jiwa ni angka na porsea kemurahan hati, charity, kepedulian, berbelas kasihan. I do na naeng dohonon ni Tuhanta di bagasan ngolunta. Portibi ndang molo ro i ma meminjam, leanon. Apalagi parroha meminjam. Siripe maminjam, adong do jolma on siripe adong. Adong do jolma on siripe. Boto hamu do siripe, di tano na parhuta-huta i ahu. Siripe maminjam, holan na manjalo i. Adong do jolma on labuti. Jalo jo inna. Bah, na ijalo tau pandita i molo ijalo lean. Coba jo tu pandita i on na roha, holan mulak tong jalo muse. Jalo jo inna. Adong do siripe manjalo. Siripe maminjam. Lomo rohana maminjam, ndang so porlu iminjam. Kalau datang meminjam, berikan ninna i do i, so kan? Songon i do lapatanni, apalagi nga paminjam, paminjam aha muse, paminjam pilos. Boto hamu do pilos? On ma pilos, dipilos na on ma i. Alai molo di hata nami, Di bisnis, molo pilot pinjam los. Dipinjam, ndang diboto mulak. Jala on do na paduahon na naeng paingoton ni turpuk on tu hita. Aha ma i? Dia naeng baenon ni halak tu hamu, i ma baen hamu, inna. Dia naeng baenon ni halak tu hamu. Sude do hita naeng baenon ni halak na denggan, amang, sude do. Naeng baenon ni halak tu hita na denggan, sude do hita miharap. Sude, pasti do i. Antong baen ma na denggan tu roham. Sude do hita baenon ni halak na uli tu hita, sude. Antong baen ma na denggan tu nasida. Kita beranjak juga dari nilai biasa egosentrisme, jala on do na disuathon ni turpuk on nuaeng tu hita di bagasan pardalanan ni ngolunta. I ma keakuan. Haauon, ate, au do, pandokhu do, na huboto do, na binoto ni halak kan do. Di halak kan porlu. I ma nuaeng disuat tu portibi on, jala ingkon jaga do hita disi. Anggo Jesus mandok, na binaen ni halak tu hamu, baen hamu parjolo tu nasida. Naeng baenon ni halak tu hita, tabaen parjolo tu nasida. Hea do adong sada anak boru di Bendara, baru manuan kue di toan on. Tuan kue. Ah, huan ma kue gok bah. Dia ma hundulan. Oh, sian ma hundulan na mana? Pas kosong tiba-tiba datang. Adong do yang anak taisi dari on. Tiga-tiga lele. Roa mata ni dari mana? Datang. Ya lah, kue on. Amanta on. Songgor ai be. Pogos-pogos on. Tarhon hamu sian pesawat on. Ama. Ro muse amanta na paduahali on. Ibuat muse. Ia lang. Isap ni amanta on. Sai dibuat kue. Tarhon anak. Lagi ia, sada i ma. Laho ma ibana. Ia ma tasna, isi dope kuena i. Ternyata kue na tinuhorna on sarupa tu na tinuhor ni amanta on. Irimpu ibana kuena na niallangan ni amanta on. Irimpu ibana kuena, hape kue ni amanta i do. Rupana, tarsongon ma i tu anak. Weh, kurimpu kue, kue. Kue ni amanta i do hape. Na mangallang tu na ni amanta i do. Hape nga hupalea-lea amanta i. Hape nga humurai amanta i. Mandok si Isak, si Mokkus, amanta on na rohana. Tarsolsol baju do i tu anak. Mulak ma tu inganan ni amanta i, minta maaf, tangis be amanta i. Nga laho be. Ise ma manesa dosa i? Tajotjot do hita songon i, sai irimpu na di hita, hape na di halak. Jala sai holan na di hita do na tarimpu. Na di halak na ringkot sipata. Di bagasan pardalanan ni ngolunta, dipaingot Jesus do. Dia naeng baenon ni halak tu hamu, i ma baen hamu. Na denggan naeng baenon ni halak tu hamu, parjolo baen hamu na denggan. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Jesus Tuhannami, marsaor hami rap dohot ruas ni huriam parhalado hata ginjal Silamakaraja. Mansai argas tutu ale Tuhan hatam sadari on. Manjou hami sahat tu holong na so halompoan, holong agape sian banua ginjang. Na sibuathon ni Tuhan Jesus tu hami sadari on. Maol do nian Tuhan mangulahon i. Alai i do parsuomu tu hami. Asa unang balosonnami na jat alo ni na jat, na roa alo ni na roa. Baliksa tahe, nasa na mangasupi hami, mangkosopi hami, na mambaen na jat tu hami, na denggan baenonnami tusi. Tangiangkononnami nasida. Jala tu saluhutna ale Tuhan, dongannami jolma, naeng jumolo hami mambaen na denggan tu nasida. Pasupasu ma huriam HKBP Silamakaraja, di bagasan saluhut ruas ni huriam ale Tuhan na ulang tahun kelahiran sadari on dohot saminggu on, sai lehon tu nasida ganjang ni umur. Ulang tahun pernikahan di nasida, sai lehon di nasida las ni roha di ganup rumah tangga. Asa marolopolop nasida mamuji goarmu na badia i. Pasupasu ma ruas ni huriam na naeng marhasohotan, Daniel Hutasoit dohot boru Purba, songon i nang Fredi Hutajulu dohot Vanessa. Asa lam tang holong ni roha di nasida laho mangalangkahon langkana mardongan saripe. Saluhutna sinangkapan ni huriam HKBP Singamanggaraja di proses pembangunan ni huriam asa lam uli lam denggan ale Tuhan. Sai tumpahi ma ruas ni huriam i saluhutna dakdanak na marbaju doli-doli, remaja, ama, ina, lansia, na mabalu, sude ma ontingi nasida Tuhan. Asa pasu-pasuonmu di nasida, las ni roha, pansarian, pansamotan, hahipason dohot hagogoon. Manang di dia pe nasida ulaulaon, jumpangan angka na denggan nasida. Asa lam martamba-tamba gogo nasida patukkon nasa na ringkot di tonga ni huriam, lumobi di pembangunan ni huriam on. Pasupasu ma angka ruas ni huriam na sedang isolasi mandiri, rap dohot naposom i, asi roham Tuhan. Pargogoi nasida manghamonangkon parungkilonna di isolasi mandiri, lehon semangat dohot gogo, asa di bagasan pos ni roha nasida manghangaluthon na masa i, gabe boi monang hipas nasida ale Tuhan. Pinargogoan, pinasupasu ni tanganmu na lam poso. Ale Tuhan, molo adong parungkilonnami, tu Ho ma hupasahat hami, urupi hami, togu hami, unang tartuktuk hami di langkanami. Asi ma roham Tuhan, sahat tu Ho ma daging dohot tondinami, niramotan ni asi ni roham. Di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tatangiangkon ma tangiangta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa basa na mauliutus. Pasahat hami ma sian na nilehon ni Tuhan i, peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Jalo hamu ma pasupasu sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasohorhon ma damena tu tondim. Amen. Shalom. Jadi, horas ma di hamu angka dongan, horas ma hita na so marsijalangan. Tuhan memberkati. Horas.